guys, ketemu lagi bersama Kayla di part ketiga. Sekarang Kayla akan menunjukkan cara-cara untuk membuat slime tanpa gom dan boraks ya guys. Jadi di sini bahan utamanya adalah lempok, tetapi Kayla ada dua bahan yang tidak ada di Kayla, tetapi dia jadi penggantinya adalah cuka ya guys. Oke, kita akan mulai dari bahan-bahannya. Bahan pertamanya adalah nih wadahnya berwarna pink, bagus kan guys. Yang kedua bahannya adalah lempok. Lempok ini adalah bahan utama yang tadi kalian sudah pernah katakan. Lempok ini harus ada, kalau tidak dia nggak akan jadi ya guys. Bahan ketiganya adalah sendok. Ini sendok sangat berguna. Kalau nggak ada sendok kan kita bisa kotor guys. Tapi lebih bagusnya kok pakai sendok. Kalau nggak pakai sendok akan lengket-lengket pas pertamanya itu ya guys. Yang keempat adalah cuka. Ini sebagai pengganti sabun cair dan juga pewarna. Ini bisa dijadikan pewarna. Nanti warnanya akan jadi kuning kemas-kemasan gitu ya guys. Oke, kita mulai dari pertama. Cara membuatnya, pertama-tama kita akan masukkan lempok ke dalam wadah, kemudian memakai sendok untuk mengacaunya ya guys. Oke, kita akan masukkan. Kemudian kita akan memasukkan cuka. Ini tadi sebagai penggantinya ya guys. Tunggu ya guys. Yang ketiga, satu lagi tadi guys, Kayla lupa menyebutkan ini minyak kayu putih. Untuk sebagai bahan pengganti sabun cair tadi ya guys. Supaya tidak lengket-lengket gitu, kita akan membeli ini 1 tetes saja ya guys. Kayak ini 1 tetes, harum. Kemudian kita akan mengaduk-aduk sampai rata. Oke, kita akan menunggu selama 10 detik. Oke, ini jadinya guys. Nih, kita akan mengeluarkan dari wadah. Kamu cari apa di lemariku? Aku cuma lagi cari baju aku. Siapa tahu kan ada yang masuk ke lemari kamu. Terus ketemu bajunya. Kalau emang gak ketemu, aku mohon mbak keluar dari kamarku sekarang juga. Kalau emang ada bajunya juga pasti aku balikin. Oke. Jangan coba-coba ya ngefitnah aku lagi. Ini guys. Wow, seru banget ya. Tapi guys, lebih baiknya ada sabun cair dan juga pewarna. Wow, seru mainnya. Mas kok lemes banget? Ada apa? Kamu sakit? Sosok baik dong, Be. Gara-gara ulah kamu, aku dipecat. Seneng kamu? Astagfirullahaladzim. Wow. Kamu dipecat, Mas. Kok bisa? Masih pura-pura nggak tahu kamu ya? Orang yang nagih utang kamu itu datang ke beberapa ahli. Mereka semua hancurin tanaman yang ada di sana. Mas, demi Allah. Wow. Aku nggak pernah berhutang. Cukup, Be.
enak banget guys. Oke, begitu caranya kita membuat slime tanpa gum dan boraks ya guys. Oke, dadah, sampai jumpa di part keempat ya, dadah.